Все мы в поисках счастья идем сквозь года и препятствия, задаваясь вопросом, где его искать. А знаем ли мы, какое оно на самом деле? Как оно выглядит? В чем проявляется? Может, в свободе? В признании других людей? Возможно, в успехе? А может, в той очаровательной улыбке, которую ты видишь каждый день? Никто не даст вам правильный ответ. Только вы сами. Суығына бірге төсіп, қуанышы мен қайғысын бірге бөлісіп, мәңгі бірге бір-бірлеріңізге тіреу болуға келсесіздер ме? Сіз қалыңдық? Рахмет, сіз кеушігіт? Рахмет. Енді столға жақын келіп, қолдарыңызға қойыларыңыз сұраймын. Бүгін 6 шілде 2018 жылы сіздердің некелеріңіз заңды түрде тіркелінді. Құтты болсын, жас жұбайлар! Still here, this time the world will see.